Lero pa Nyasa VoiceBox tabweranso ndi bambo Bon Kalindo, amene wandithu ndi president wa bungwe lija la Malawi First, the People First. Ndipo iwo ndithu ali ndi nkhani ziwiri, zitatu zoti afuna kukamba ndi Amalawi. Koma nkhani imene ayambira nayo njokuti akuti ma contractor ena ali ndi ngongole ndi boma, ndipo ma contractor amenewa afuna kukalanda ma toll gate. Ndi a Bon Kalindo kuti ayi, muchibadwireni kuno ku Malawi sanamvepo kuti contractor wapita kuboma kukalanda katundu wa boma, zimene zikupangitsa kuti aganize kuti imeneyi itha kukhala ndithu filimu ya chipani cha Malawi Congress Party, kuti agwirizana ndi ma contractor amenewa kuti akalande ma tollgate, ncholinga chokuti ndalama za ma tollgate zidzipita kukagwira ntchito za chipani. Angasepa chatu kuchibwera chisankho, ndipo chisankho chimafuna ndalama. Ndiye tikhale limodzi pano pa Nyasa Voice Box kuti kodi a Bon Kalindo akuti bwanji pa nkhani imeneyi komanso nkhani zina, lero pa 24 September 2024, pano pa Nyasa Voice Box. Audio ya lero nde ndayizukira pakati pa usiku isanakwane 12 o'clock, ndi cholinga kuti Amalawi muziwe kuti ineyo ngati president wanu ndili ndi nkhawa kwambiri, ndikulephera kugona. Pena ndikamakhala phee, ndimazifunsa mafunso ambiri kuti makamaka dziko ili la Malawi likupita kuti? Koma atsogoleri athu amaganiza, mitu yawo imayenda bwino? Ndipo inu zoonadi, ndakhulupirira lero kunena kuti usogoleri umachita munthu kubadwa nawo. Usogoleri sikupita ku sukulu, sikulankhula Chizungu. Ndipo m'Malawi muno mukuchitika zinthu zoopsa zimene ambiri inu mwina mukasegula maso anu muzagwirizana nane kuti m'Malawi muno mukuchitika zoopsa. Dziko ili ndi la mamafiya, atsogoleri athu ndi mamafiya. Ndipo ali mafilimu, mafilimu achetu a Clint Eastwood, Man Called Nunu, Love Begins Here, kapena tikoza kunena kuti ali mabuku, buku limeneyo ndi loopsa kwambiri, limene munthu winacho kuliwerenga ukhoza kumakathyola nalo nyumba, chifukwa atsogoleri athu afika pena. Ndipo kukanakhala kuti maiko amaphedwa kuti aphedwe basi, dziko la Malawi linayenera liphedwe. Kapena akanakhala kuti zimatheka kuti ndikukabadwisa chinthu china chikakhale ziko chinacho ndikuchitaya, dziko la Malawi lili tinayenera kuti tilitaye likabadwe lina, chifukwa pamene pafikapa pafikano pothesa nzeru. Inu tangoganizani, akuti pakali panopa kuno ku Malawi ati pali ma contractor ena akufuna alande ma tollgate. Akuti boma kuzera ku Roads Fund Administration, RFA, akulephera kulipira ma contractors ma billions, ati ndalama zawo zimene anamangira ma tollgate. Ndiye nkumafunsa kuti ine ndikakhala pee, ndikumazifunsa mafunso kuti kodi imeneyi ndi real thing kapena ndi acting iyi, kapena imeneyi akufuna atimenye filimu kapena chani? Ndikufunsa mafunso awa chifukwa ine chibadwire sindinayambe ndamvapo kunena kuti ma contractors apita kukalanda chinthu cha boma. Pamene tindikuona kuti imeneyi ndi political gimmick, ikonza kukhala political gimmick kuti popeza boma ili ndi la mamafiya, apangana nawo anthu ena ake kuti akavutise kumene kujako, alande zinthu zimene zija, ndi cholinga kuti achitane fund okhaokha, atenge ndalama zija azipereka ku chipani, poganizira kunena kuti kunja uku kukubwera chisankho. Ndikufuna ndikuwuzeni Amalawi, musegule maso anu. Kodi akanakhala kuti ma contractors amalanda zinthu, ndiye akanalanda zinthu zingati? Kuli ma contractors osalipidwa kunja kuno mmene alili ngati omanga masukulu, omanga mabridge, omanga misewu. Zatheka bwanji kuti okhawa awawa akanyunumuke ndi kuyamba kuganiza zokalanda tollgate? Tollgate yoti ndi chinthu cha boma, ndipo malo amene ajawo ndi protected area. Ife tidayeserapo kuti tikapange ma demonstrations pa tollgate ipo kuti tollgate ija isisidwe. Ambiri simudziwa, tidapanga ndi ifeyo Amalawi First nthawi imeneyoyo tili ku CCTV, tidapanga zimenezo, ndipo tollgate ija idasika. Tollgate ija idali yobera anthu, amaba pamene paja ndalama zoopsa. Ndikumanena kuti ati galimoto imodzi yaying'ono, kagalimoto kakang'ono, izilipira 3.7, minibus izilipira 8000, ujeni 3 tani izilipira 15, ndi ma coaster, mabasi 20, matraki 20. It was us who made it possible kunena kuti tollgate ija isike. Ndipo ndalama zimene zimapangidwa pamene paja ndi ndalama za nkhaninkhani. Ndipo siku limodzi tollgate ya Kalinyeke komanso ya Pachingeni amapanga makobiri woopsa. Koma ndizoona zimene zikunenedwazi kuti imeneyi si script, kunena kuti ati ma contractors ena akufuna alande tollgate chifukwa chosawalipira, yet RFA yomweyo ikumanga msewu ku Mzimba worth 18 billion? Ndiye lero zikutheka bwanji kuti iwowa akalephere kuwalipira ma contractors? Ine ndikuona ngati ndi script imeneyi. Tinati tifufuze mkatimo, tiyase tochi yathu, tiyigulire mabatire a nyuwani, mufufuze mkatimo, mupeza kuti pali china chake chikuchitika chimene Amalawi simukuchiziwa. Chifukwa zikanakhala kuti ma contractors amalanda zinthu, ambiri atalanda. Komanso pa chodabwisa pa nkhani imeneyi, ma contractors aonesa kuti afuna alande, koma Attorney General phe, sakulankhula china chilichonse. Kumfunsa nkhani ija, angoyizemba. Ndi pamene Amalawi mungaziwe kunena kuti ineyo ndine, ine ndi DC, ndimaona patali. Awa ni ma mafia. Pali china chachakukambirana kuseriko kuti atiyeni ndalama tizigawana, tilande izi, zina zizipita ku chipani, tipange izi ndi cholinga kunena kuti Amalawi tiyapusise, chifukwa zimenezo sizoona. RFA ili ndi makobiri wopsa, ndipo makobiri amene apangidwa zaka zimene zikuchokera 2020 kuzafika pano ma tollgate, ndalamazo kumene zimapita sizikuziwika. Akulephera bwanji kuti amene wawa alipire ma contractors? Ziko ili ndi la ma mafia. Musayiwalire kuti zinayamba chonchi kuja kumatchedwa ku immigration, anayambanso chonchi. Aye aye, immigration, kampani yake ikupanga ma passport, inalakwisa, inachita fraud ma procedures. Iyo ndi kampani iti pakana inapita kwa mwana wathu, mwana wathu wa nyumba ndi amene akupulinta ma passport. Pakali panopa, Bridgin Foundation yapereka 7 point chakuti biliyoni, ndipo timangira zinthu Mombera University, tipanga zinthu ucheni, ma mausoleum a anthu amene anamwalira, ndipo anthu adya bwino ku Malawi kunoko. Tinafufuza, tinapeza kuti meja inali filimu. Iyayi, pakali panopa tikufuna tikagule fetereza, ndipo tapeza kampani ina yake yabwino, mwakuti mwakuti. Ndipaja munapezeka eni kuti fetereza akagulidwa ku butchery. Ili ndi ziko la ma mafia, ndipo Amalawi musakhulupirire. Ndipo zikanatheka kunena kuti atsogoleri athu ndi okumva, amakonda dziko lawo, mtsogoleri uyuyuyu Chakwerayi sanayenere kuyima nawo zisankho. Koma Amalawi ndife anthu opepera kwambiri, timasusukira ma 3000, ma 2000 basi. Tikalandira zimene, ndiye ndikumaona ngati ziko likuyenda bwino. Ziko la ngongole. Tikunena pano, kuunga kumene apitako, anenedwako kunena kuti ngati kuli ziko la ku Africa longongola kwambiri ndalama, limangongongola ndalama zokumangodya, ndiye ndi ziko la Malawi, limene Chakwera polowa anapeza ojere ngongole ya 4.1 biliyoni, koma panopa tikunena pano ndalama zonse zakwana 15.5 triliyoni. Ndalama zonse amangotenga ndi kumadyera. Panopa ndiye mukampeza minister wa finance akubwera pa MBC TV ndi kumazichemerera kuti dziko la Malawi langongolanso ndalama zina. Ndi atsogoleri omvetsa chisoni kwambiri. Munomo mMalawi muno mukupangika ma racket, mukupangika mafilimu. Mukapita ku kucheni kuntcheuku, kuli malo ena chakumtonda uku kumene koko kukupangika mafilimu. Ndi malo okhawo kumene kuli golide woopsa, ndi malo okhawo kumene kuli ruby. Ndipo ruby amene ndi golide amene akupindulira nawo ndi anthu olemera, amwenye ndi mapurezidenti. Deal imeneyi tiyiwulula posachedwa, ine ngati DC. Ndipo wina wache, wina wake ngati sanafe, ngati sanafe, mwina afa posachedwa pompano. Chifukwa cha ma deal ngati amene wawa akumtonda. M'Malawi muno mukuchitika mafilimu, ndipo mafilimu ngati ija nkhani ya Kulikoma Island. Amalawi anzanga, ndifuna ndikubwerezereni, Kulikoma Island ndi kumene kuli katundu wa katundu, kumene kuja kuli oil. Ngati munamva kunena kuti nyanja ya Malawi mbali ina muli oil, katundu wache akuchokera pa Likoma paja. Mukamva kuti m'madzi mmapezeka miyala ya mtengo wapatali, malo ache ndi pa Likoma. Ndipo apangana okhaokha kuti agulisane, aname ngati zimene zijazo ndi akugulisana ndi azungu aku Germany, koma ili filimu, akufuna kuti zimene zijazo azachita extract iwowo. Koma Amalawi tili phee, sitikunena kalikonse. Tikulolera kuti anzathu okwana opitirira 10 miliyoni akasamusidwe kuchokera ku Likoma District kupita kuchoka ku Nkhata Bay, kuchoka ku Chizumulu Island, akachosedwe kumeneko chifukwa cha uselfishness wa munthu mmodzi. Ndipo pa malamulo a dziko lonse lapansi palibe dziko limene limagulisidwa, ndipo president wongopezeka kuti akugulisa dziko akuyenera apite ku Hague, apite ku International Criminal Court, akagamulidwe. President ameneyo amangidwe life imprisonment. Koma kuno ku Malawi, Amalawi tinafasa kwambiri, kufasa. Ndipo mukapita ku Makanjira mukaone a Survey anagulisa dziko la Malawi. Kumene kuja kuli beacon nambala 18, beacon nambala 17, beacon nambala 16, 15, 14, 13, 12 pakana 11. Ma beacon amene wowo anayikidwa kuchokera kalekale, ndipo aliyense amadziwa kuti malire a Malawi ndi Mozambiki ndi awawa. Koma tikunena panopa, a Survey ndi ma deal wawo anagulisa dziko lija kuchokera mu dziko la Malawi kupita ku Mozambiki. Amalawi akumakanjira, Mangochi, amene amadalira ulimi, amadalira ulimi kumeneko, akumenyedwa, kuphedwa, yet ma Mozambicans akumalowa kuchokera kwawoko kubwera kunoko kumazapanga bizinesi, palibe amene akuathupya. Koma boma lathu zonsezo likuona, palibe chimene akupanga. Ndi pamene mungadziwe kunena kuti mausogoleri inde ndi amenewo, koma usogoleri uwu, usogoleri uwu ndi patali na kumbali yokuba, kumbali ya umafia, kumbali ya uacting. Ndiponso kuti mwina akanangoyamba iwo acting, kusiyananso ndi ifeyo amene timadziwika kuti timapanga drama, koma iwo akanangokhala ma actors ena enieni, ma international, amene akanakhala kuti akupita nawo ma movie apasogolo, pakana mwina ndikupita nawo maiko akunja. Chifukwa apa nde afikapo, afikapo pokuti pena pache kumakhala pee, kumaganiza kuti koma Malawi akupita kuti? Ndipo anthu mene akufera, anthu mene akudandaulira muno Malawi, ndizomvetsa chisoni. Ndaona kalata imene ikuchokera kwa a DC aku Lilongwe ochita authorize Accountant General kuti alipire ma ex soldiers ma billions awo, ataopseza kuti apita akapange mbindikiro ku Capitol Hill. Lero liboma la Chakwera likudikirira kuti anthu aliopseze. Akaliopseza ndi ma demo, akaliopseza ndi ma vigil, ndi pamene akupanga chiganizo kuti ati alipire anthu pension yawo. Awatu ndi asilikali opuma amene amafuna apange zionesero mu mzinda wa Lilongwe. Ndiye alembera kalata kunena kuti ma demo asapange, ma vigil asapange, komano apasa ndalama zawo. Kodi nanga popeza ma pensioners muno mMalawi alimo ambiri, ena omwe apasa ndalama zawo liti? Chifukwa tu one thing for sure chimene mukuyenera kuziwa, anthu asakupempha tu ndalama, anthu akutenga zimene zili zawo. Ndipo mchitidwe uwu inu aku parliament umene mumauchitawo, umafuna kumamusungira munthu ndalama zace, osampasa zace akadye yekha, amene mmapanga zimene, chifukwa ena anu munachita retire kalekale, munadya ndalama zanu, lero mukudya ndalama za ku parliament kumene mmapanga inu ma deal kuti bill ipasidwe kumeneko mmalandira ma 5 million, kuti malamulo apangidwe kumeneko kummalandira ndalama za nkhaninkhani. Ngati kuli anthu okubanso ena ndi iniyo ma members of parliament. Timayembekezera kuti muzipanga malamulo okomera Amalawi, okomera anthu osauka, but you are not doing this. So ifeyo sitizasiya kulankhula. Ine ndi anzanga sitizasiya kulankhula. Ndipo olo mutatani, mutatani, mutapanga ma deal anu, mutapanga ma plot anu ofuna kutipha olo kutimanga, ine ndekha simuzandikwanisa. Mwachepa kwambiri, mwachepa. Ndikuthokozeni anzanga Antanyiwa, muli m'Malawi momuno. Mukwera ndege mawa kuchokera ku Lilongwe Kamuzu International Airport kumapita ku South Africa. Munabwera kuno kuzacheza. Tayenda limodzi ku Machinga, tayenda limodzi malo osiyanasiyana, ndipo ndikukondwera nanu kwambiri Antanyiwa. Mwaonesadi kuti ndinu Malawi wabwino amene mmakonda dziko lake. Mutaona kuti anthu, kapena mutamva kuti anthu akuvutika kumachinga, inu ndi gulu lanu la Four Regions munapanga pang'ono pang'ono kuthandizana ndi Amalawi First kupita kukaona anthu kumachinga. Ngakhale kuti inu simunafikeko kumachingako, munalandira mauthenga osiyanasiyanaso Amalawi kukufunani madera osiyanasiyana. Komanso paja mumati mupita kuchikangawa. Koma tikuthokozeni Antanyiwa, tithokoze a Four Regions. Pamene Amalawi mukuganizira kunena kuti mutitumizirenso, mutipasenso chithandizo tikathandize anthu, ineyo mundilole ndithokoze Antanyiwa chifukwa aonesa mtima wabwino obwera kuno ku Malawi. Choncho amene mungafune kukawaperekeza Antanyiwa, tiyeni mawa lino tikawaperekeze Antanyiwa ku Kamuzu International Airport kumene akukakwera ndege kubwerera dziko la ku South Africa. Antanyiwa ali Malawi momuno ndipo sakubisa. Amene akuafuna akhoza kuapeza. Koma si nthawi yoopsezana, si nthawi yoopsezana. Anthu akuyenera kumalankhula za kukhosi kwawo. Ndipo ine ndimadabwa kuti mmalimbana ndi anthu ena pakana kumahaka, pakana kumakonzera ziwembu ena. Ife tili Malawi momuno, timalankhulira momuno. Ngati ndi mwano, ndiye kuti ndikuwulankhulanso mwanowo usiku ngati uno m'Malawi momuno. Bwanji osandihaka? Bwanji osandimanga? Mwandisungatu masiku ochuluka. Izi zomangopha anthu chisawawazi zikuyenera ziyime. Police must work professionally. Izi zomangomanga anthu, kummanga mwana wa sukulu kukamusiya ku Chiteze police station, nkhani yake wadandaula kunena kuti nyumba yakwawo yanyowa ndipo nyongolo sizikulowa nyumba. Amayi ake ang'ono amanga bafa ndipo bafayo ya mazi ake akulowa nyumba mwawo. Ndikukammanga mwana wa sukulu wa form 3 wa mkazi pakati pa usiku, kumuyendesa maliseche ndikukamusiya ku polisi pakati pa usiku kuchiteze, ndi nkhani yomvetsa chisoni kwambiri. Ndi chifukwa chake mwasavuka ena mwa iwo amene zikukukhuzani. Imfa zachitika mu Junimu, mukungozizimuka usiku ndipo simunati mukututumuka, mutatuluka thukuta, simunati mumwalira posachedwa pompano. Kupha munthu, ujeni, magazi a munthu ndi woopsa kwambiri. The DC, mwana woopsa kwambiri. Sinimaopa wina aliyense, ndimangonena chilungamo Amalawi, ndipo ndizayima mopanda mantha.